Uh, berdoa sebelum berbuka ada dua doa yang masyhur di masyarakat ya dua doa yang pertama uh, Zahabat al zamau ya abtala til uruk wa sabat al ajr insya Allah kemudian juga Allahumma lakasum tu wa bika aftartu ya wa bika aftartu. Ini dua hadis diperselisihkan oleh para ulama tentang kesahihannya ya. Sebagian ulama menghasankan hadis dzahab dzama'u dan sebagian mendaifkannya ya. Sebagian ulama mendhaifkannya. Adapun hadis Allah malaka sum maka hadisnya dhaif. Namun para ulama mengatakan meskipun kalau kita mau yang dzahab dzama'u oke. Okay. Dan itu maknanya bagus dan itu dihasankan oleh sebagian ulama seperti Syekh Al-Bani dihasan oleh Ibn Hajar. Namun sebenarnya ulama ya. Zahabat dhamma'u artinya telah pergi telah hilang rasa dahaga. Zahabat dhamau. Wa talatil uruku kemudian kerongkongan sudah basah. Wa thabatal ajru artinya apa keletihan sudah hilang tapi pahala abadi tetap akan dirasakan didapatkan di akhirat ya. Jadi keletihan sudah letih, keletihan sudah hilang kemudian apa kerongkongan sudah basah Ya kemudian pahala sudah menetap. Ya, ada yang mengatakan doa ini dibaca setelah kita berbuka, karena ada kalimat wabtal latil oruku, bahasanya eh, kerokokan sudah basah. Ada yang mengatakan tidak mengapa sebelum berbuka, artinya mengabarkan eh, apa namanya eh, yang akan segera dirasakan. Ya. Kalau ada yang baca Allahumma lakasum tu, tidak apa, apa. Para salaf membolehkan, ya, membolehkan para ulama madzhab membolehkan, karena asalnya kita berdoa dengan doa apa saja yang kita eh, sukai oleh karenanya, Abdullah bin Amr bin Al-As uh, dia meriwayatkan satu hadis bahwasanya bisoim uh, inda fiitrihi doa unla yurad bahwasanya seorang yang berpuasa ketika berbuka ada doa yang tidak ditolak ya maka kemudian dia berdoa dia berbuka sambil membaca Allahumma inni as'aluka bi rahmatikal lati wasi'at kullasyai'in an taghfir dia tidak berdoa dia berdoa bikin doa sendiri ya dia berdoa dengan doanya uh, di bekal Islam ada ya. Allahumma inni as'aluka bi bi rahmatikal lati wasi'at kull an taghfir li. Ya Allah, aku memohon dengan rahmatmu yang meliputi segala sesuatu untuk engkau memaafkan aku. Menunjukkan bahwasanya berijtihad dan dia bikin doa sendiri. Jadi asalnya kita boleh berdoa dengan doa apapun ya, dengan doa apapun. Ini dua doa. kesimpulannya boleh berdoa dengan dua doa ini atau doa yang lainnya boleh. Ya, kemudian eh demikian juga eh, berdoa menjelang berdoa menjelang berbuka. Ini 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 ketika ya, doa berdoa ketika. Jangan lupa bilang bismillah ya. Jangan lupa bilang tentunya bismillah terlebih dahulu. Bismillah basmalah terlebih dahulu. Lebih dahulu ya, sebelum makan jangan lupa bilang bismillah. E, berdoa menjelang berbuka ya. Asalnya perhatikan asalnya seorang yang berpuasa doanya dikabulkan. Doanya dikabulkan kapan saja. Dikabulkan kapan saja. Ya dalam hadis salah satu dakwatin mustajabah tiga doa yang dikabulkan. Dia tanya doa usaim hatta yuftir. Doa orang berpuasa. Doa orang berpuasa hingga berbuka. Menunjukkan bahwasanya kapan seorang berpuasa hendak berdoa dikabulkan. Mau siang jam 12, mau jam 2, mau jam 3 sore, Ya. Tetapi lebih ditekankan lagi ketika menjelang berbuka. Lebih ditekankan lagi. Lebih ditekankan lagi. Ketika menjelang berbuka. Tadi dalam hadis Al-Saim, hadis Abdullah bin Abdullah bin Amr bin As, Al-Saim uh, eh, apa namanya? Da'watun inda fitrihi, inda fitrihi da'watun la yurat, ya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam inda fitrihi, Orang yang sedang berpuasa, ketika indah Fitri, maksudnya ketika berbuka. Indah artinya ketika berbuka. Ketika berbuka, doa yang tidak ditolak. Dan ini dipraktekkan oleh selama saya di Madinah, di Saudi, di Mekah, di Madinah, orang mempraktekkan sebelum mereka berbuka mereka angkat tangan mereka berdoa ya kira-kira 10 menit sebelum azan mereka angkat tangan 5 menit mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ya makanan mereka tinggalkan dulu mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala ini wajar karena di situlah puncak-puncaknya mereka lapar di situlah puncak-puncaknya mereka haus di situlah titik terakhir dari ibadah puasa mereka artinya puasa hari itu terakhirnya adalah itu ya jadi mereka benar-benar jadi benar-benar hati ini benar-benar ternyum. hati ini benar-benar apa namanya rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu di antara mudah terkabulkannya doa ketika seorang dalam kondisi terhina ya. Ya makanya atau dalam kondisi sulit, dalam kondisi berat mudah-mudah dikabulkan. Makanya orang yang dizalimi doanya mudah dikabulkan. Contohnya orang yang sedang sujud dalam kondisi rendah doanya juga mudah dikabulkan. Contohnya lagi orang yang musafir dalam kondisi sulit, jauh dari keluarga, semrawut tubuhnya juga mudah di kabulkan. Contohnya orang di padang Arafah kata, kata Allah Subhanahu ja Wa Taala, gue berani mereka jemaah haji datang kepada dalam kondisi penuh dengan debu, rambut semerawut, ya uh, aku apa ampuni dosa-dosa mereka. Di antaranya ketika seorang di puncak puasa, dia udah nahan lapar, dahaga, ya dan itu benar-benar kerasa kalau kita misalnya siang kerja, aktivitas benar-benar benar-benar capek, benar-benar haus saat itulah kita minta kepada Allah maka sangat mudah dikabulkan Ini sunnah hendaknya kita Uh, hidupkan ya, memang kalau di sini uh, jarang ya. Artinya, kalau sudah terhidangkan, makanan sudah sudah fokus ke situ ya. Pokoknya ini siapin, aman dulu, kolak aman. Eh, kalau sudah aman, sudah tinggal berdoa. ya Enggak mungkin ada yang ngambilin ya, <gitulah> kita taruh kolak berdoa diambilnya. Insya Allah enggak sih, <gitulah> kalau itu kebangetan ya. Tapi maksudnya kita sudah, kita aman. ada kolak, sudah aman, korma, sudah aman, tahu isi, sudah aman, <gitulah> sang goreng, sudah aman, udah tinggal berdoa kepada Allah ya. kita berdoa kepada Allah terus berdoa ketika di kemenangan azan maka kita kemudian baca Zahab al-dhamma wa thabat al-anci insyaAllah kita berdoa atau Allahumma la tasumtu bika amantu ala rizika aftartu berahmatikan wa rahmin kemudian kita bismillah kita uh, makan jadi uh, jangan lupa berdoa menjelang uh, berbuka